Game 2. Manguia Kalonga. Game 2 between Tupolanga Vilfani and Tamolave Malu. Shahan. Faimata Sele Sele. That's a bit. Shot William.
Leyakia. Coming off.
polo, o school matasi. Lua school ai waiai, si mau pepe ya fa. Lua ai tasi polo, polo sepuluh. Lua school na lua ai waiai, fa pe. Ay, amiga. Tasi ai, tasi polo, polo iba. Go to see. Are on. Sorry, I missed that one. Just a bit. Second half, I missed that wicket from Mingo. Tasilipe. Let's go, Mingo. Oh. Mine's William. Shot William. Let's go. Tasile ai, olo tasi. Fitu ai, olo luas fuiva, lual pe.
Shot. Shot, William. Tasi pe. Polo tasi. Let's go, boys. Satu pe ia tolu. Itu ai. Polo luas korban. Wow, cobwebs everywhere. Asile ai polo tasi. Balu ai polo luas pitu. Malu atu tapu ina malu. Kung sasaway na mga tutaltua. Ang sila-sila. Ang pangalaman. Shot, Minga. Dua ai. Dua ai tasir pe polo itasi. Sefuru ai. Menasanga na ulun malai. Dua sefuru maleono polo. Dua sefuru tolu ai ulo tulina. Ai faintan. Hello. Eh! Shahan. Malo. Malo Galunga. Nona Lua, they won their first game. And well done, team. Tonu tatu itu malong pitu nu taita sinepia na istini.